Así es que los que vamos a jugar, hermanos, el son de los viejitos. Uno de los santos, mi compadre, el Chocho. Ese tema como me lo pide el Chocho, la amiga de uno de los temas sabrosos que trabajábamos allá en su aniversario. Vamos a orar a un hombre, esto se llama el sol de los viejitos. Oye, para que lo vean en mi jefe. Ahí está mi jefe, no importa nada. Si tú tienes esa locura para bailar entonces viejito. Ay,
Sergio Dixon. Oye, mi Richard. Vale. La chaparrita Dolo. La amiga Jenny. Ya pasó de moda. Oye, picadero. Se va. Oye, como dice mi soncito. Qué bonito hermano, que hay algo sabroso en la música salsa en esta noche súper especial. La gente de todo ritmo y sabor.